Okey, terima kasih ngagai Terima kasih ngagai bala pengabang, bala bala ke rumah lalu kami datai begawai baka ke tu. Terima kasih mega ngagai tuai pengabang kitai nya Tuai Rumah Geramong. Tepuk tangan untuk pastor kita. Ha, pastor kita yang paling sporting. Enda ras puting ya bos. Aku amat besai gaga baka ke malam tu meda bala pengabang tu semat-semat sigat-sigat bajik-bajik magang. Aku nemu kitai udah bekelala lagi kitai bekelala magang begulu ditu nama utai ke denah kami ke malam tu nya mah. Anang minta ke nadai utai ke ayan nya nya mempa utai ke dibandai kami utai ke malam tu lagi. Hmm. Malam hari kan? Bisi meda unta sida iya kena kitai begawai baka ke taun tu. Okey keterubah tu ku meri selamat gawai ngagai kitai serumah. Jadi kena kemeduai muka kemeduai tu aaa kemeduai bisi pemeri iya nya. Enda lalang ya peda seduai. Okey terima kasih ngagai dua. Okey. Selamat bergawai ke Nya baru apai ngia. Bisi enda mut apai kidung enda neh kidung dah ga buak baka lalang. Selamat datai nuju bala temuai Begulai meh kitai sama nyapuh keruai Tu meh maya aya kitai Idup segulai sama.